Kiambo tekeno kwa eno onto no kango wa Kongo diantotela. Mono weno mwana leke nkundi ntekolo. Mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ya iza tumbulila munandinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvwidi mbuta awe ikaka luna mavimpi mono kwa kungina mavimpi muna luzolo lwa mfumu nzambi pungu tulendo ingeta unu ngizidi vovela diambo dia tata Lutumba Dominiki kini kyokyo luta monovantu alame tata Lutumba Dominiki ingeta tata Lutumba Dominiki yani obakamene kuna nti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo dia kati yovo Congo Central munaki Falansa kuna vata dia Mbanza Ngungu ngita tula ekini kia tata Lutumba Dominiki muna luve lwa mwanandi ingeta mwanani mbokele yani vovela ediambu dia sediame tata Lutumba Dominiki yani wakala mfumu kuna mbongi ya boko kuna Mbanza Ngungu ingeta muna kifalansi bavovelevo secteur boko muna kikongo tuvovele mbongi ya boko kuna Mbanza Ngungu mfumu kakala luta monekini kiani ke mwana toko diaka kose sedia mvimba nkai kikilu kantikina kakala ye maza ye mengo munitu ye ngolo yani wakala mfumu yani wasadilanga kuna kwa luyalu wavunda konso muntu vosadidi luaka entela imosi muntu vundi swanga pasivo enitu yavunda kanti omuntu wake vundi swanga tuze kwetovo muntu vovundi muna salukiani enzimbu zani vaikakaka zivaikanga emfuti luandi vaikakaka ivaikanga kanti tata Lutumba Dominiki yani kikilu wavunda muna salukiandi idina vomwanani umvene oluve umvene nswa pasivo ya tulekini kiani to avovela ediambu dita kumvanga empasi yani tata Lutumba Dominiki yani wasadilanga kuna secteur ya boko munaki Falansa vo secteur munaki Kongo tuvovelevo kuna mbongi ya boko kumbanza Ngungu ingeta kumbanza Ngungu tata Dominiki kekalanga kanti tata Dominiki tukakavundila nzimbu zani ovo mfutwandi kakala bakanga kwani mfutwani tukakavundila kanti vavenge kalavo zebelungisa nanga mvu umosi nzimbu za tata Lutumba Dominiki kezivaikanga diaka kukanti tata Lutumba Dominiki luta monovovo kafuidiko una moyo kanti nzimbu zandi kezivaikanga diaka kukanti votutadidi tata Dominiki kenadiaka engolo za salako kenadiaka mwana tokoko idinavo nzimbu zandi ngazi fete vaikanga mwanani mvovesevo twavovela ntete diambo diadi kadi bavangi dikala maontono bakotelekala muna masuku maontono maluyalu kanti kebeta mona ndandu ko kebeta mona diambu dikuenda ko diambu divutoka ko idina bezidi muna nzila mono madi ya masamba manga sengene nampasivo twavovela ediambo diadi mwamundingeto ya kikongo kinavo kuna zunga kia Kongo dia kati bena vo Congo Central muna kifalansa yetwa Kongo kikongo tuvovanga kikongo ndingeto idina bezi nata nsamu wa umpasivo twabokela kwa mfumo zeto kwa mfumo za luyalu kuna Mbanza Ngungu mpasivo batala ediambo dia tata Lutumba Dominiki nzimbu zani nki kezita vaikilako kadiyani muntu wakinu moyo intangwe yai nzimbu kafetezo dia
okena moyo nzimbu zani kadisala kwa nikasala yani wau unu tulendi kumbokelavo tata wadisadilo nsiuka kadi yani sala kwa nikasala endando ani wau munakimbuta kyani endando mpenga kafetezo zobaka yate vana fumu nzambi ke kumbokelela kanti kinavo wakinu moyo enzimbu zandi zitavanga kala sebelungisa mvua mvimba kebakanga dia kanjimbuko yani muntu wayela yani muntu diake vava yani muntu nlongo kavava sumba kanti enzimbu zani kezitavaika diaka kuidinavo wana ni bezidi mpasivo babokela kwa mfumu yalu ovo fonction publique nani wewe ministre ya fonction publique unakantonekene ministre ya fonction publique lutala ntete ediambo dia tata Lutumba Dominiki kadi tata Lutumba Dominiki unatala unafulumuna idinavo lutala ediambo diani kadi mvumo sise ulunga keta baka nzimbuko wei keta zingila maladi mukimbevu mukena diake vava vuatake vava maonto no nzimbu me vava nga idina voluntadila ediambo dia dimpasivo kavutukila baka nzimbu zani dina votu vyokesele nsamo wau mundinga ya Kikongo mpasivo mfumu zalu yalu zinazituadisanga kuna mbongi ya Mbanza-Ngungu ovo kuna vata ya Mbanza-Ngungu lutala ediambu dia tata Lutumba Dominiki kadi bezidi kwa mono madi ya masamba manga sengene na mundinga Kikongo mpasito avovela dio kadi bazietele bakonkotele bavavidi basosele kanti kababaki di ndandu kuidinavo kwa yeto aontono tugwa nsamo au tumwanga ekine kya kimpasivo kenda luakila fumu zalu yalu fumu za zituadisanga mambo mantadilu ankangu fonction publique ministre ya fonction publique mfumu za ntadilu ankangu mpasivo katala ediambo diadi pasi utata Lutumba Dominique kabaka mfutilwani kavutuka unakaka dilango nakabakilanga mfutilwani pasivo kalenda sumbe longo kalenda dia kalenda vuata muna luvu vamula onto ni dina vo imamoma tuizidi lomba kwa mfumo zituadisanga enti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo Central kuna vata dia Mbanza-Ngungu ingeta insamu nkele wau muna mwanga kwa yeto onto ni dina vo mpangiza onto no zaito Congo zikunda andanga kuna Congo RDC konto vano baka mene tumwangisa nsamu wau mpasivo umambo meza soba kadi yetu tuze kuntizankaka umuntu vovundiri enzimbu zanivaika zivaika yate mulumbu yandike bokelo kwa mfumu nzambi kantikina vokabokelo nteteko enzimbu zani kabalentsa zozenga kaka mpile yoyoko kabalentsa kunsisa kake mpile yoyoko muntu kasosa keta bakandandu kwedinavo tumwanga ensamo wa umpasivo enda kubalwa kila yoyo